Ақыл күрек жылқы мінез елім бар, иман жүзлі періштелі халқым бар. Ерлері айбатлы, қызы сымбатлы, қадірі білен туыр сөз, қарақалпақ деген жәннет жұртым бар. Ассалаум алейкум. Ассалаум алейкум, кеулі иманға, үйі миманға толы. Кеулі таса, мехір дария инсанлар. Ассалаума алейкум, көпті көрген жасыл күн, әм жасыл күнді хүрмет еткен жасы кіші заманласылар. Мінекей бүгін тарихы бай, топырағы хасыл, бақытлы инсанлар мемлекеті болған Туран диярының гүлтажы, Қарақалпақстанымыздай ұллы елатта. Ұллары өсіп ер жүрек болатын, қызлары өсіп ел жүреп тұратын, пейлі алтын, жүзі жарқын, той деп келген қасиетлі халқым, бәрі шеңіз бүгін Бердақ әмде Жәмиланың бақыт тойына хош келіпсілер. Бүгінгі тойымыздың иелері бәршемізге белгілі, ел арасында абырайға ие, Камал ағамыз елдің дәстүрін ісілеп, аталық парызын өтеп, ұлды ұяға қондырып, елді халықты, ағайын туысқанларды, құрбы құрдасыларды жинап. Қала берсе, пайтақтымызда жайласқан ұсындай пайызлы ресторан, алтын әсір тойханасында жақсы ниет менен дәстүрхан жайып, жастар тойын басылбатыр, әне ұсындай қуанышлы тойдың мейманымыз. Демек, қадірлі меймандар, енді баршаларымыз орындарымыздан тұрып, сіз бенен бізді сондай алтын әсір ресторанда дидарластыруға себепші болып отырған бақытлы жұплық Бердақ әмде Жәмиланы өзлерінің ең қуанышлы мәуірлерінде өмірінде бір мәрте болатын бақыт тойында баршаларымыз орындарымыздан тұрып қол шапалақларды ұрып жасларымызды тойханамызға мұрат етеміз. Мархамат! Қане қыз жігітлер тойды басайық, мималарды бірге күтіп алайық, келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Қанада көзал қызлар бар екен, өзалықта бір-бірінен бай екен. Қойқанада көзал қызлар бар болса, қойқанамыз үлленеді қардайым. Қойқанада көзал қызлар бар болса, үлленеді тойқанамыз қардайым. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Рахмет, саламатлық тілейміз. Жастарымызға бір шырайлы қол шапалақларды қағып қоямыз, меймандар. Рахмет. Ал енді бәрінші тойымыздың әзіз қонақлары орын-орларымызға отырып жайғасып алайық. Сыртта жүрген қонақлар болса, ішке келіп дәстүрхан атырапына отырып аламыз. Өйткені Алла Тағаланың бізге ынәм еткен нәсіметлері тартулы тұр. Дәстүрхан атырапына отырып жайғасып алайық. Минетпенен қайнап қоңыр қазаны, тынышлықта жеген наның мазалы. Басланы жақ той тұманның базары, бұндай жұртқа құяш күліп қарасар, тыныш елге той тамаша жарасар. Және бір мәртебе ассалаум алейкум. Тойымызға жиналған әзіз меймандар, қадірлі қонақлар. Хош келіпсілер, келген қадемлерге нұр жаусын, тойлар тойларға ұлассын. Кішкене шаңырақтың бақыты үлкен мемлекеттің бақыты дейді. Жасларымыздың көтеріп отырған шаңырағы ырысқын есебелі, мол дәулетлі республикамызда үлгі беретұғындай жақсы құдіретлі шаңырақ болғай.
Енді қазіргі уақытлары жаслар тойында жасларымызды ресми некеден өткізу дерлік дәстүрге айланған. Қарақалпақстан Республикасы Әділдік министрлігі Нөкіс қаласы ПХАЖ басылығы Салтанат апамыз тойымыздың әзім иманы болып келіп отыр. Салтанат апамыз жасларымызды салтанатлы некеден өткізіп, ондан соң тойымыздың тілеклерін жасыл гүлдеріміз басылап береді. Сөз нәубеті Салтанат апамызға. Қош келіпсіз, байрамларыңызбен. Әзіз, ең қадырдан, ең сүйікті инсан менен бір өмір тұрмыс құруы. Сол себепсіз өміріңіздегі әр бір сынауды, әр бір бақытты сезімді бірге бөлісу үшін шаңырақ түзбектесіз. Өзбекстан Республикасы Әділет Вәзірлігі, Қарақалпақстан Республикасы Әділдік Министрлігі, Нөкіс қаласы ПХАЖ бөлімі атынан маған бүгін сіздердің некеңізді салтанатлы тізімнен өткеру тапсырылған. Маған тапсырылған жауапкершіліктен пайдаланып, рұқсат беріңіз сұрауға құрметлі Бердақ хамде құрметлі Жәмилә, құрбатырға шырақларыңыз өз ықтиярыңызға, өз қалеуіңізге, өз еркіңізге тикарланған ба? Құрбатырға шырақтағы мұхабатты бір өмір пакет сақлап қалуға, бір-бірімізге іздет құрметте болуға, хамде құрметіңіз ата-анаңыздың арзу-арманы еткенде шырақ түзуге таярмысыз құрметлі келін Жәмилә? Таярмын. Құрметлі күйеу Бердақ? Таярмын. Өздеріңіз акцияларыңызды білдірейік. Халда некені тізімге алу уақыт жазуына қол таңбаңыз мен тасдиқтауды сұраймын. Мархамат келін Жәмилә, Бердақ асықпаңыз. Рахмет, мархамат, Бердақ. Құрметлі Бердақ хамде Жәмилә, бір-бірімізге деген садықлық, мұхаббат, пәклік белгісі болған неке жүзіктерімен алмасуды сұрайман. Мархамат, Бердақ. Құрметлі Бердақ хамде Жәмилә, неке жүзіктеріңіз құтлы болсын, өздеріңізге не етсін. Бұхары Абвезов Бердақ Камалович, 17 август 1998 жылы Өзбекстан Республикасы, Қарақалпақстан Республикасы Нөкіс қаласына туылған, әмде Бұхары Байрамғалиева Жәмилә Байрамғали қызы, 18 апрель 2003 жылы Өзбекстан Республикасы, Қарақалпақстан Республикасы Нөкіс қаласына туылған, сіздердің некеңіз Нөкіс қалалық ПХАЖ бөлімі тарапынан тізімге алынып, некеден соң күйеуге Абвезов фамилиясы келінге Байрамғалиева фамилиясы берілді. Құрметлі Бердақ хамде Жәмилә, құрбатырға шарастағы мұхабатты бір өмір пакет сақлап қалуға, бір-бірімізге іздет құрметте болуға, хамде құрған шарас ата-анаңыздың арзу-арман еткендей Қарақалпақстан Республикамызға белгілі, абыройлы, биік, әлбетте бақытлы шарақлардың бірі болуын тілеймін. Құрған шарас тардай саялы жүзімдей миуал болсын. Міне бүгін сіздердің шарағыңыздағы ең бірінші низамдық құжатпен тапсырып жатырмыз. Келесі тапсырған құжатымыз сіздердің ұлы хамде қызлы болған перзентіңізге біздерге туылғандық хақында куәлік жазу несіп ете берсін. Өзбекстан Республикасы шарақ кодексіне муапық бүгінгі күннен бастап сіздерді низамлы, ерлі, зайыптылар деп жария етемін. Бақытлы болын қосарым. Ол шабалаққа қоямыз, әзір ғана жасларымыз салтанатлы ресми некеден өтті. Өз кезегінде салтанат апамызға да міннеттаршылығымызды білдіріп қоямыз. Енді ресторан жігітлері ортадағы столшаларды алып, жинастырып алып қоя берсеңіз болады. Болар істің басына жақсы келер қасына дейттана қалғымыз. Енді ұсындай салтанатлы, саулатлы жаслар тойын ашып беру үшін бірқатар жасыл гүлдеріміз бар. Жасыл гүлдерімізді құрметпенен ортаға шақырып, өзлерінің жақсы тілеклерін білдіріп, тойымызды ашық деп жариялап берсе. Демек ортамызға той иелері Камал ағамыздың, Венера апамыздың екі бірдей анасы бар. Құрметті жасыл гүл аналарымыз Сағида апамызды, Несибелі апамызды ортаға келулерін сұранамыз. Солармен бірлікте Құда тәріптенде жасыл гүлдеріміз бар, Қуат ағамызды,
Мояддин ағамызды, Нұраддин ағамызды, Марияш апаларымызды ортаға шақырамыз. Солар менен бірлікте той иелері, қуаныш иелері, Камал ағамыз менен Венера апамыз ортаға келейік. Құда-құдағайлары, құдағайы Жамиляның анасы, ақыл берер данасы, Камила апамызды ортаға мұрат етеміз. Әмді жасыларымыздың мұрындық атасы, мұрындық апасы, Мирас мұрындық атасы, Ділназ мұрындық апалары. Арқымат ататалған жасыл көндерімізді үрметпінен ортамызға мұрат етіп қаламыз. Апаларымыз ортада студенттікті отыра берсе болады, ауа ол еш неші жоқ. Ләйім сөздердің жасыларыңызды бергей, жолларыңызды бергей келмелер. Яқшы керек емес болса, алып қоя қарай. Енді мына жасыл көндеріміздің көпшілігі ортаға жиналды да, егер набада аты айтылып, ортаға келмей, асықпай атқан мейманлар болса, жасыл көндер болса, әлтімас, ортаға тезірек келейік, өйткені жас басымыз мен жасыл көндерді күттіріп тұра беру бізлерге қолайсыз сөйледі. Енді мен жасыл көндерімізден бір үзірлі болсын, кешірімді болсын, бір қайтара түгелдеп алсам, Сағид апамыз бар, Несибел апамыз бар, Қуат ағамыз келді, Мояддин ағамыз бар, Нұраддин ағамыз бар, Мария шапамыз бар, той иелер Камал ағамыз бар, Венера апамыз бар, Камила Құдағай бар, Мирас мұрындық атасы бар, мұрындық апасы бар. Рахмет. Қадірлі меймандар, тойымыздың қадірі бәлен сыйлы қонақлары, аты аталған жасыл көндеріміз ортамызға жиналып болды. Енді жақсы тілектерін білдіріп, тойымызды ашық деп жариялап береді. Екі бірде үлкен анамыз бастап берсін, ақлықтың тойлары қо, пәлегі ашшы, түйнегі мазал дейді. Апалар, тойлар оң болсын. Әләй, мінеке, ақлықтың тойын ашу алдында тұрсыз, Алла бұйырса, шаулықтың тойында да көздеріңіз басқасы болғайыз. Мінеке, бүгін ұлы сәне, ұлы күн, бірінші октябр ұстазлар байрамменен бәрі шеңізді құтлықлаймыз. Әр бір ата-ана ұстаз. Ал енді жасыл көн апалар өзлеріңіздің жақсы тілектеріңізді білдіріп, тойымызды ашып берсеңіз. Әне осы аналарымыздың жасын берсін, жолын берсін дегенлер бір қол шабалақларды қағып, қошаметлеп қоямыз ағайындар. Әуелім бар жаңа, ассаламу алейкум. Бүгін міне Камал менен Венера ата-ананың бір парызының бірі, оны үйлендіріп, ел қалыпты жиып, той жасап жатырсы, тойы құтлы болсын. Қосылған жастарымыз бақытлы, тақытлы болсын. Тікілеген шаңырақлары биік, бекем болсын. Керегесі кеңнен, босағасы алтыннан болсын. Өзлеріне өсіп өнсін, көбейсін, елге қызметлері бұйырсын. Бір келешекте белгілі шаңырақ болып жетсін. Кем дегенде ата-анасындай белгілі шаңырақ болсын. Бақытлы, тақытлы өмір сүрсін. Ассаламу алейкум, тойға келген қонақлар, жастар, құда-құдағайлар. Бүгінгі жастар тойы құтлы болсын. Міне бүгін үлкен тойды да амансау Ақжүзі Абыраймен тарқаттық. Енді бұл тойымызды амансау тарқағай. Мінеке хамме келген қонақлардың аяқлары жеңіл болсын. Біздің бердақпенен Жамилаға ырысқы несібе дәулет келсін. Қатарының алды болсын. Мені оқуын тамамлап, жұмыстан істеп атырса, жұмысларына табыс болып, үлкен бір шаңырақ болып, соның қызықлы күлдерін әме көре бергейміз, әмен тойға жеткерсін. Рахмет. Саламатлықлаймыз. Жамғыр менен жер көгерер, пәтия менен ел көгерер дейді аналарымыздың берген пәтиялары. Ләйім қабыл болғай. Хаял жерден шыққан жоқ, ол да еркектің баласы. Еркек көктен түскен жоқ, хаял оның анасы дейді ана қалғымыз. Аналарымызға Алла күш қуат берсін. Ләйім қуанышларыңыз қуанышларға ұласқай. Енді апаларымыз сіздер сәл отырып тұрсаңыз болады, шаршап қаласыздар. Дауым еттірейік. Тілеклерімізді той иесі Камал ағамыз бар, Құда тәріптен Қуат ағамыз бар, Мояддин ағамыз бар, Нұраддин ағаларымыз бар, жасыл көндеріміз енді алдылау жақылауларын сұранамыз. Келіңіз, олар істің басына жақсы келер қасына дейді ана қалғымыз. Ал ағалар тойлар оң болсын, олар қызлар бақытлы болғай, алдыларыңызда аман болғай. Ләйім осы жасылардан қандай хабар келсе, тек қана қуанышлы той деген хабар келгей. Құда мың жылдық, күйеу жүз жылдық дейдік. Ләйім қарым қатынастарыңыз мәңгіге болғай. Құда тәріптен келген Қуат ағамызға сөз нәубеті. Мархамат. Қызымыз, баламыз, бақыт тойларыңыз құтлы болғай, Құдайым.
Hem vakti oynap kılıp durduysuzlar. Allah sizlerge din zorluk bergey, bakıt bergey, dövet bergey. Irskın izimleriniz mol olgay. Allah so yerimizi, halkımızga belgiliş, şanarak yer bolup jetişkeydiler. Bu da mıñ jıllık deydi, jüz jıllık deydi. Kudayımıza barsak kelsek, jaksı kunlarga katnaşıp jürgenbiz. Hemmege din zorluk tilaymın, Allah din zorluk bersin, uzak ömür bersin. Şunday toylarda katnaşıp jürgenbiz Allah. Amin, rahmet. Altın алма дуа ал. Дуа алтын емес пе? Жасыл көңілдеріміздің берген патияларының ләйім шарапат дегей, жасыларымыздың көтеріп отырған шаңырағы дәулетлі, мәртебелі, ел хауысы дегендей шаңырақ болғай. Және де құда тараптан жасыл көң ағаларымыз бар, ағаларымызға да жасыларға деген той тілектерін білдірсе, хош келіпсіздер ағалар. Ассаламу алейкум меймандар. Мне бүгін себепші екі жасымыз берді апаламыз бен Жәмиле қызымыз. Дайымсы балаларымыз бақытлы болсын. Босағысы бекем, керегіз кең болсын. Бақытлы бір жақсы шаңырақ болып жетсін. Әуелен бір ассаламу алейкум, құрметті халқым. Мінекі бүгін себепсіз берді күйеу баламыз бен Жәмиле қызымыз. Неке тойына жиналысып отқан екенбіз. Дайым әуелен бар. Бірінші соларға бақыт тілеймін, денсаулық. Дайым өздеріме өздері өніп өссін. Семьяның бір Қарақалпақстан Республикасында бір алдағы семьялардың бірі болсын. Ата-аналарына теңдей қызмет істесін. Мұрындық атасына теңдей қызмет істесін. Дайым өніп өссін. Хәм менің шаңырағында аманшылық, бақыт тілеймін. Рахмет байрам. Рахмет, саламатлық тілейміз. Құда тәріптен келген жасы күндеріміздің тілеклеріңіз қабыл болғай төрден алған орыларыңыз құтлы болсын. Дауым еттірейік, той иесі, қуаныш иесі, ұсы шаңарақтың байтерегі, ұсы шаңарақтың асқартауы, үрметлі жасы көніміз Камалаға, керіңізіға. Ал аға тойлар оң болсын, ұлылар қызлар бақытлы болғай, алдыларыңызда аман болғай. Ұсы жасылардан қандай жақсы ниет етсеңіз, Алла тағала ниетлеріңізге жеткізгей. Ләйім ұсы қосылып отырған екі жас, екі жақты бір жақсы қатынастыратығындай, алтын көпір уазифасын атқарғай. Келген қонақларға хош келдің, қонағым сапа келіпсең деп, тілегімізді той иесі Камал ағамыз дауым еттіреді. Мималлар болса, бір қол шапалақларды қағып, хошаметлеп отырамыз ағайындар. Ассаламу алейкум, құрметлі ағайындар, қоңыздар, қонақлар. Құрметті қадірден балам берді, келінім Жәмиле. Бүгін сіздердің қосылып атқан неке тойыңыз бен сіздерден құттықтаймын. Сіздерге бақыт, бекем денсаулық тілеймін. Атамыздың алды болғайсыздар. Біздер сіздерден ақылық шаулық көргейміз. Енеміз тойлар тойларға ұласқай. Әмені үйіне барсақ той деп барғаймыз. Рахмет, саламатлық тілейміз. Ата разы, құда разы дейтін халқымыз, ағаларымыздың білдірген жақсы тілектері қабыл болғай. Көпті көрген жасыл көңілдер айтады, жақсы сөзге де, жаман сөзге де періштелер аумин дер екен. Ағаларымыздың білдірген жақсы тілектері періштелер құлағына шалынғай. Тілектерімізді дауым еттіреміз, демек ендігі тілегімізді жасыларымызды дүнияға келтірген, ақ жауап, ақ тарап, әлпешілеп өсірген, қуанышы қойынына шексіз аналарымыз бар, қуаныш иесі Венера апамыз, құдағайы Камила апамыз, солар менен бірлікте құда тәріптен келген Марияш апаларымызды ортаға жақылауларын әлтімасқылар едім. Келіңіз апалар, келің Венера апа, жақылайық бәріміз. Ал апалар тойлар оң болсын, ұлылар қызлар бақытлы болғай, алдыларыңызды аман болғай, әләйім ұсы жасылардан ақылық, шаулық, қулық сүйеуін есіп етсін, әләйім. Құда мың жылық, күйеу жүз жылық қарым қатынасықларыңыз мәңгіге болғай, әләйім ұсы қосылып атырған жасылардың тек қана қуанышларын көргейсілер. Аналарымызға қанша сөз айтсақ та, қанша мақтау айтсақ та аз. Қыз жауанға жүзік бергім келіп тұр, жеңгейлерге қызық бергім келіп тұр. Аналарға не бересең деп сұраса, жүрегімді үзіп бергім келіп тұр. Бір әжайып қол шапалақлар менен тілектерімізді Венера апамыз, Мария апамыз, Камила апаларымыз дауым еттіреді. Меймандардан және бір әлтімас қолдап қуатлап қол шапалақларды қағып отырамыз ағайындар. Ассаламу алейкум, тойшы қауым.
Мінекей балларым, мінекей атылап атырған алтын қадемлеріңіз, құрып атырған босағаңыз, құтылы босаға болсын, қуаншыларыңыздың алды болсын. Жәмилә саған не айтаман, айнанайын. Әжеңнің ақылын, ата-анаңның тәрбиесін алған ақылығызсаң, бәрін түсінесең, ұдайым біреуіңіз ай болып, біреуіңіз жұлдыз болып, біреуіңіз ай болып, біреуіңіз күн болып, ортаңызда жұлдызлар көбейе берсін. Мына үлкен апаларыңыздың алдын шаулыққа, мына екі мамаңыздың алдын ақылыққа толтырғайсыз. Құтлы қадемлеріңіз құтлы болсын, бақытлы болғайсыз. Құрып атырған шаңарағыңыз биік болсын, бәріңізге құтылы болсын, құдалар тойларыңыз, құдайым тойларыңыз тойға ұласып жалғаса берсін. Ендігі жыл құдайым әлі тойына да келгейміз. Екі құдаға епа. Рахмет, саламатлық тілейміз. Өзі біздің мұсылманшылықта әр бір жақсы істің басы осындай жақсы тілектер менен, дуалар менен басталады. Жасыл күндеріміздің берген пәтерлері қабыл болғай. Дауым еттірейік. Аязлы күні айланған, бұлытлы күні толғанған. Перзентім аман болсын деп шырт ұйқыдан оянған. Ақ сүт беріп емізген, шайнап тамақ жегізген. Аналардың анасы, даналардың данасы, әзір һәммемізге үлгі. Жүзі нұрлы Венера апамыздың, Камила апамыздың ұл қыздарына, мейманларға деген тілектерін естеміз. Аналарымызға бір қошамет болсын, қол шапалақларды қағып отырамыз әзілер. Ассаламу алейкум, құрметті меймандар. Бүгін менің балам һәм келінімнің құрып атқан шаңырақтарына оң болсын. Денсаулықтары беккен болсын, өзлеріне өніп өсіп, үбірлі шүбірлі болып, алдымызда аман жүрсін. Екі жаққа да теңдей қызмет істеп, жүзлерінен күлкі кетпей, мәзгі қуантып жүре берсін. Ассаламу алейкум, құрметті меймандар. Камал, Венера, бүгінгі тойларыңыз құтты болсын, Құдайым. Жасларымыз бақытты болсын, өзлерінен өніп өссін, түбі бір шақасы мың болсын, Құдайым. Еш жаққа қызметі бұйырсын. Бақытлы болсын, да енді жылы әлі тойына келгейміз. Рахмет, саламатлық тілейміз. Білдірілген жақсы тілектер қабыл болғай. Құда менен құрдастай бол, құдағай менен сырластай бол дейді. Бір-біріңізге сырлас құдағай болғайсылар. Халқымызда ібаратлы сөз бар. Қырықтың бірі қыдыр дейді. Бір тілек қабыл болмаса, бір тілек қабыл болар екен. Апаларымыздың шын көңілінен білдірген жақсы тілектері Алла дәрғайында қабыл болғай. Тілектерімізді дауым еттірейік. Келін күйеу бұл өмірдің жаз гүлі, көп болғай деп жадыраған жаз күні. Ғамқор болар ата анаң сияқлы, мұрындық сайлау еліміздің дәстүрі. Сол айтқандай, бұл дәстүрге лайық мұрындық атасы апасы, мирас мұрындық атасын, ділнас мұрындық апаларын оң болсын айтайық. Ал тойларам оң болсын, ұл қыздарам оң болсын. Арқамат жасларға деген той тілектеріңіз. Ассаламу алейкум. Бүгінгі тойлар тойлар қаласы берсін. Бердахан, Жәмилә, бақытты болыңдар. Өзіңе өзің өсім беріп, жұмыста табыстар. Оң болсын тойлар. Ассаламу алейкум, құрметті қонақтар. Себепші екі жасымыз, Құдайым бақытты болсын. Өздерінен өсіп өнсін. Екі жаққа теңдей адал қызметі бұйырсын. Жұмыстарыңыз да тамыз. Шаңарағыңыз биік болсын. Рахмет. Жүрек құрғыр сайрап тұр, тіл құрғыр байлап тұр деген сол жар. Қуаншыларыңыз қуаншыларға ұласқай. Бәхірдің көркі гүл екен, аспанның көркі нұр екен. Кеуілдің көркі жүр екен, адамның көркі қыз бенен ұл екен. Әлейін көріклеріңізге көрк қосыла бергей, хәмейше жүзлеріңізді жарық қылғай. Ал енді ата-аналар ұл қыздарыңыздың жанларына барып, маңлайларынан сүйіп, ақ пәтерларымызды, ақ дуаларымызды беріп қояйық. Арқамат, тойлар, тойларға ұлассын. Анан
соң жақсы ниет инсанның жолдасы дейді. Камила апамыз Құда қалесе, Жәмила қызымның тойында өз қолларымыз бенен тағып қоямыз деп әкелген қымбат бағалы аманат, шырайлы сауғалар бар. Жасыл гүлдер пәтерлерін беріп болғаннан соң көпшіліктің қуалығында, жасыл гүлдеріміздің қуалығында салтанатты түрде сауғаларыңызды тапсырып қойсаңыз болады. Атанылар кетіп қомаймыз, бір естелікке сөретке түс қоямыз. Той өз өмірде бір мәтте болады, ұсындай қуанышты мәуірділерден естелік. Атанылар ұлқысларыңыз бінен бір естелікке сөретке түс қоямыз. Жаңа құдашалар, сауғаларыңызды тойымыздың басында тапсырып алыңлар. Өйткені біраздан соң ортада тілек болмайды, енді бұл жаңалық емес, шыда жақсы білесілер. Сәлке сүретке түсіп болған болса, жасыл гүлдер орларымызға отырып жайғызсаңыз болады. Құда тәрептен келген меймандар сауғаларыңызды тапсырып алыңлар. Оннан соң той иелері, құда-құдағайлар өз алдына перзентлеріңіз менен бір өз алдына сүретке түсіп қойды, ұмытпайық. Сауға саламлар тапсырып болған болса, естелікке сүретке түсіп болған болса, меймандар, жасыл гүлдер, орларымызға отырып жайғассақ болады.
А, кудашалар көз алдына сүрөткө түшүп алыңлар. Бирок мына ортодо килемди бир жинап алсын, андан соң бийим эле сүрөткө түшө бересиңер. Мен тойдун багытын түшүндүрө берейин, оператор жигитлерибиз. Ага. Кадырлы меймандар көрүп тургандай жасыл көндөрүбүз көздөрүнүн жакшы тилектерин билдирип тоюмузду ачып берди. Энди келген меймандарыбыздын диккатына калган тилектердин баарлыгы стол атрапында айтылады. Силер бийим эле орлоруңузда отуруп тилектериңизди билдире бересиңер. Бүгүн тойканабызда кызметте көркөм өнөрүбүздүн ажайып талантлы кыз жигиттери менен биргеликте республикабызда көпчүлүк тойлорубузду ушундай чырайлы сыпатлы түшүрүп отурган профессионал студия Жеңис Синема студиясы бүгүн тойканабызда кызметте. Аны сол студиянын жигиттери ар столдун жанына барып бир эки мейманга тилектерди берип чыгады. Ар столдон бир эки мейман тилек билдиребиз. Башкалар сол тилектерге кошулуп отурабыз. Сауга саламлар болсок, ортодо кошуктар, коюн сооктор болуп отурган убактылары саугаларыңызды келин күйөөлөргө апарып тапшыра бересиңер. Акелген саугаларыңызды этибарсыз калып коймайт. Өйткөнү бир оператор жигит келин күйөөдүн столунун алдында турады. Силердин акелген саугаларыңыздан фото, кулласы, барча аракеттерди камера аркылуу сәүлелендирип турады. Энди бул жаңылык эмес, жогоруда айткандай азыркы убактылары жаштар тоюнда тилек айтуу деген нерсе ортодо калды. Тилектердин баарлыгы интервью сыпатында стол атрапында айтылады. Энди мына кудашалар, саугаларыңызды бир аздан соң тапшырасыңар. Тек гана жаңы айтып өттүм, тойдун басында келин үшін арналған тек тағыншақлар тапсырылады. Қосымша сауғаларды біраздан соң келін кеулерді орларына жібергеннен соң апарып тапсыра бересіңер. Сыртта жүрген меймандар болса, ішке келіп орларымызға отырып алайық. Тойханамыздың бірінші ас сауғатлары тартылмақта. Астың құрметі бар, суып қалмасын, ас сауғатлардан жеп, шай сулардан ішіп, жақсы отырып жақсы демалыңлар. Сіздерге жоғары кепият тілейміз. Келин күйөөлөрүбүз Бердак Амде Жамиля, силерди силер үчүн жайылган чырайлы кылып безетилген шахана дастырхан атрапына барып отуруп жайгашсаңыз болады. Келин күйөөлөр, орларыбызга барып отуруп жайгашабыз. Кадырлуу меймандар, тойканабыздын ажайып мавртилерин баштайык. Көлдүн жарасыгы газ, тойдун жарасыгы саз дейди. Өзінің ажайып қосықларын ұнам ету үшін көркім өнеріміздің ажайып талант иесі, ажайып хауаз иесі Ильяс Балтабаевқа нәубетті береміз. Архамат. Дәрия деген осылай береді. Рахмет. Ассаламу алейкум, тойханамызда әзіз меймандар. Бүгінгі шаңырақтан шадияна тойлар құтмарек болсын. Қосылып жатқан екі жасқа бақыт тілеймін, жұптылықтары мәңгі болсын. Той иелері, барша әзіз меймандарымызды бүгінгі тойларымен құттықтап, қосыларымыздан үмітеміз тойханамызда. Мархамат. Ұнжылған қалбымды түсінбес бенді, ішетім тырнайма әр күнім түнде. Түсінбе кеулімді қалдың осында, тек үнсіз дәртімді тыңлайды дария. Түсінбе кеулімді қалдың осында, тек үнсіз дәртімді тыңлайды дария. Сезімнің ымарат көтерген уақытта, сенсіз мен кезермен енді сол бақта. Дария бой жаққа, себебі дәртімді тыңлайды дария. Бір өзім барарман дария бой жаққа, себебі дәртімді тыңлайды дария. Да-да-да-да-да-да-да.
bülbüller sayrar. Tıygımsız dertimde tınlaydı derya. Tıygımsız dertimde tınlaydı derya. Rahmet, salamat olunlar. Рахмет, саламаттык лемес, Ильяс Валтабаев көп-көп нетаршылымыз сөлдіреміз. Қосықларымызды дауым еттіреміз. Өзіңі жайып қосықларының әмет үшін Қарақалпақ сақнасының Қарақалпақ көркім өнерінің жайып таланды есі. Республикамызда қызмет көрсеткен артист Саламат Қалдыбек кен әуе төреміз. Архамат. Рахмет, тойлар қаласын, қосылып атқан жастар бақытлы болсын. Сасобетлерімізді, бәрше тойымыз меймандары, той иелерінің құрметтеріне арнаймыз. Тойлар қаласын, архамат. Sügüllügüm raz Mekül biterken Dolup şürgellirdi bar negen Kurmegin yerde Sügünüme esenir megen Kaysı güldü körmeyin Senin hiç vütür şov Nara kivlin önemet Tek huzunda süyeyen Kaysa oldu görmeyen Senden hiç vatır şov Süyem gümraz Sene süyeme Olsun merhamet. Cene de hostlarımız, ben şey toyumuz mimarları. Toy üyelerinin hürmetlerine merhamet. Bağlar, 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 huzurlarım
köpündü. Şahıma kilir miydin yar? Toxtatmadın iki şartındı. Kinalganım bilir miydin yar? Vurulmasam aytkan köpündü. Şahıma kilir miydin yar? Toxtatmadın iki şartındı. Merhamet dostlarımız, Berşem imanlarım sürmetlerine. Sen gittin, yürek intizar. Sensiz hiç kayda bara almaz ben. Aramızda uzak yollar var. İkimizde ayırar bulcular. Dünyalar, bensiz ses, yaşay almaz.
besim almay, inadın ajama, uçta suğa parmay parmay, küdürdün ajama. Yekili bir yerkem yerkem, yekili bir maha, varlığımdı arnayman ben, tek kana bir sağa. Alday sensin deme, deme deme, gelinli men yele, yele yele, süyemensin sene, sene sene, kıynay birme yendi, yendi yendi. Kirli koysin canan canan, karamazsan yege, bolaman ney tamam. Yerkeli bir yerkem yerkem, yerkeli bir maha, varlığımdı arayman ben, tıkana bir saha. Alday sensin deme, deme deme, gelinli men yele, yele yele, süyemensin sene, sene sene. Саламат қалыңыз, саламат қалыбек болсыңыз жауап қосықтарынан. Наметті көп-көп үнет таршылығымызды білдіріп қаламыз. Дауым еттіреміз, ресторан жігітлері торт кесу тұғын пышақтар елкаларда келіп таярлап қоя берек. Азыр саналы минутлардан соң торт кесу мәресімін өткіземіз. Оның алдын мен ортаға жасларымызды дүнияға келтірген ақ жауап, ақ тарап, әлпешілеп өсірген екі бірдей апамызды, яғни қуаныш иесі Венера апамызды, һәм де Камила апаларымызды ортамызға 5 минутқа келіп кетулерін ілтимас қылар едім. Екі бірдей апамыз ортаға келіп кетейік. Венера апамыз бар, Камила апамыз қайда? Жәмиланың анасы, Венера апамыздың құдағайы, Камила апамыз. Жаңа су атырап тұрды ғой. Ресторан жігітлер, со торттан ортаға әкеліп қоя берсеңіз болады әз. Шақырт жіберейік. Жақын атырапта көргенлер болса, Камила апамызда. Келін Камила апасы, үлдіген соң. Ортаға келеміз. Саламат болыңыз, сілер барсы, дүниятыныш, сілер барсы, мейхір мұхаббат бар келіңлер. Енді әзілер, біздер бұл аналарымызды бекардан бекарға ортаға шақырмадық. Біздер қолымыздан келгенше аналарымызға тәрбие беріп жатырмыз. Аналарымызға қанша тәрбие берсек те аз. Әр қандай адамға дүниедегі ең жақсы инсан кім десең, ең бірінші көз алдына анасы келеді. Екінші дүниедегі ең қамқор, жан күйер инсан кім десең, табиғи және де көз алдына анасы келеді. Өйткені қанаты барға қақтырмай, тұмсығы барға шоқтырмай, суыққа тоңдырмай, ыссыға күйдірмей, осы күнге жеткізген аналарымызға қанша алғыс айтсақ та, мақтау айтсақ та, тілменен жеткізу ол мүмкін емес. Аналардан сұрапты, қай балаңды жақсы көресең деп. Ана айтыпты, ауырған баламды тәуір болғанша жақсы көремен. Үйден шығып кеткен баламды үйге жеткенше, үйге келгенше жақсы көремен. Кішкентай баламды өскенше жақсы көремен. Кеудемде жүрегім тоқтағанша барлық-барлық балаларымды жақсы көремен. Бала үшін жаралған, бала үшін жан алып жан берген аналарымыз бақытымызға аман болғайсылар. Ләйім қалған өміріңізде ешқандай уайымыңыз болмағай. Осы перзентлеріңіз таярлаған төр дейтұғын орнынан ешқашан орныңыз төмен түспегей. Енді Алланы сыйла алдына барасаң, анаңды сыйла жәннетті табасаң дейді. Ұл қызларының аналарына таярлап қойған шырайлы сауғылары бар. Сауғыларын келін-күйеулердің қолларына береміз.
аналарымызға тапсырып, ақ патиясын, ақ дуасын алып қойсын. Мархамат. Арқалы алғыс алдым тек сен арқалы сен тауымсаң сүйер арқамды ана жаным барыңа шүкір анам деп жаз төк келер азба бауырқым боп шөк келер азба мехір көрме өт келер азба ана жаным барыңа шүкір бағышлайды Қанатлы сезім Балам деген бір ауыз сөзін Байлығымда, бақтымда өзін Ана жаным барыңа шүкір Рахмет, саламат болыңыз, бақтымызға аналарымыз аман болғайсылар Сілердің бір қуанғаныңыз, перзентлеріңіз үшін өмірлік азық Әләйім аналары ұсы күллердей ашылып жүре бергейсілер. Аналарымыздың үрметіне бір қол шабалақ қақ қойсақ арзый ма? Жәннет, бас емен өзіңе жәннет Айтсам да аз, қаншама рахмет Ана жаным барыңа шүкір Айтсам да аз, қаншама рахмет Ана жаным барыңа шүкір Рахмет, саламат болғайсылар, әләйім дүние тұрғаншы тұрғайсылар. Қараңлар мінекей, аналарымызды гүллер емес, гүллерді аналарымыз безеп тұр. Рахмет, елі бұл әмесіміз, келінгейлер торттың қасына келеміз. Бүгін сілердің тарихи қуанышты күндеріңіздің бірі. Екі анасын өз алдына бір суретке түсіріп қоямызды. Келінгейлер торттың қасына келеміз. Бақыт тойыңызға тайырланған тойымыздың ең шырайлы мазалы тағамы тортты. Келінгеулер қол ұсыласып шырайлы қылып кесеміз, әмде екі тарелкаға салып, ортаға алып шығамыз. Аналарымызға тойымыздың ең мазалы тағамы торттан, ұл қызларының қолларынан торттан дәм татқыздырамыз. Келінгелер, айланамыз, аналарымызға қарап, алдыға жақылаймыз. Азмандай бірінші жәмеліасыз Венер апамызға торттан нәметеміз, мархамат. Ал бердақ сынияқтан айланамызда Камил апамызға торттан нәметейік. Ләйім перзентлеріңіздің ардағында болғайсылар. Жаралғансаң мені жарату үшін, дүнияға тәрішілік тарату үшін, мен деп ұйқы көрмей таң ату үшін, түн ұйқыңды төрт бөлгенсең, ана жан. Енді орын алмасамыз, бердақсыз Венер апамызға, жәмиләсіз Камил апамызға торттан нәметейік. Ой-бай, аздан бере бер, сен бұл дұғы күнаш, нан салғандай қыватсаң о? Аздан жегіземіз, ха? Ләйім, өмірлеріңіздің ақырына дейін, ұл қызларыңыз ұсындай аузыларыңызға ас салсын. Әкең асқар тауың, анаң мейір бұлағың дейді. Енді келінгеулер сілерде бір-бірлеріңіздің ләбілеріңізге мазалы ас салыңлар, өмірлеріңізде ұсындай торттай, мазалы, татлы, шеріні түсін. Рахмет. Енді екі тортты маған беріңлер. Мен бұл тортларды аналарымыздың қолларына берейін. Екі құдағай мына тортты алып, бір бос столға барып, бір торттан жеп, бір өсік айтып, кеуілді көтеріп отыра беріңдер. Саламат болыңыз, сілердің қуанғаныңызға жетпейді. Келінгеулер енді орларымызға барып отырып жайғызсақ болады. Қалған тортларды ресторан жігітлері келген бәрінші меймандарымыздың алдыларына тарқатып шығамыз. Ең бастысы кішкене балалар қалып қоймасын. Өйткені айтады, байталыға қымыз бер, барсаң қару қайтады, тамақ берсең... Тамақ берсең балаға бер, дұйым жұртқа айтады дейді, ертең айтып жүреді. Дауым еттіреміз, енді бәрі шеймаларымыз, дұққатымызды ортаға қаратамыз, нәубетті.
Макбал шоу топарының көз залғысыларының атқаруында ортамызда қарғалпақша аяқ ойынларымызда дауым еттіреміз. Мархамат алдыларымызда Макбал шоу. Шабалаққа қоямыз әзілер Мақбалы шоу тұпарының көз алғызлары шоқ жігітлері. Енді ана жерде келінге ұстол алдында тұрған ішімліклері бар. Ішімліклерді ашып ресторан жігіт қызлары лента байлаған стаканларға құйып таярлайық. Ашыған менен женгемнің тойында лентасын қияман деп кел кішкене періштелі қарындасымыз тайын тұр. Қайшысын қолына береміз. Ішімліклерді ашайық, ондан соң келінгелер стаканларды, лента байланған стаканларды қолларымызға алып, дұққатымызды ортаға қарай бұрамыз.
Бірінші қарындасымызбен танысып қояйық. Аты кім екен? Атың кім? Аделя. Аделя? Аделя. Тақымақ бар ма, тілек бар ма? Тақымақ бар ма, тілек бар ма? Тақымақ. Аха, есеміз. Сен басқа дүниеден келмедің бе? Айт, говори. Что говорить? Слышу. Мен бараман, бараман. Қолыңға қайша аламан. Ажаған мен күшенің бақыт той ашаман. Ай, рахмет. Бір көплет айтаман деп нервіштетіп қалды ғой, Аделя. Ал енді саған мощный қос қойып береміз, Аделя, ойнап барып лента қоямыз, жақсы ма? Кет, қала. Опа. Тағылған болса келінге өлермен бірге селікке сүретке түсіреміз. Ал енді меймандар, ас ауқатлардан жеп болған болсақ, тойдың саны ойын сауық дейді. Тойымызда ярым сағат антракт, бәршілеріңізді ойын сауықларымызға мәрәт етеміз. Басынаманы той иесі Камал ағамыздың бірқатар қадырдан класлас достары бүгін тойымыздың әзіз меймандары болып отыр. Азамат ағамыздың, Мамут ағаларымыздың бәрінше класлас достарының құрметіне тойханамызда сас сөйбетлерімізді басылаймыз. Арқамат, класлас достарының атынан Камал ағамыздың. Күрдім қалдым айрана, мәккір жаннан айяра. Қарай қойсаң таярман, қарамасаң ойраман. Ашықлар көп айланған, жолықтың сен қайлардан. Қарай қойсаң таярман, қарамасаң ойраман. Құрдым қалдым айра, Нұшамызы. Иесі Камал ағамыңыздың бәрші Адна классик жораланы атына марқымат. Ха! Тауыз құсай тауланған қиял. Камал ағамыңыздың Адна классик жораланы атына ешамыз. Азамат ағамыз, Мамут ағамыздың шарық атына марқымат. Жәйелі Мархмат ойқынамызда бәрші қоңызларыны құрметелі Мархмат ойқынамызда Гүлелі көшесі қоңызлары Рашид ағамыздың шарағы құрметелі Мархмат ойқынамызда Гүлелі көшесі қоңызларыны құрметелі Мархмат сазарымызды Рашид ағамыздың шарағы атынан ешамызына Мархмат Белые розы тербеткен биялаңы Жатуын ол сүйген ол гүлдер қиял әні Ал менің сүйген аруым қызыл раушан Гүлім әсем раушан Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Бақытқа сені бағарым қызым болсаң Өзіңе арайым Бағым деп қараймын Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Қалардай болған көз жазып сүзім қалсам
тойханамызда қоңыздары Гүлала көшесінің атынан марқұмады Рашид ағамыздың шаңырақ атынан ешамызды. Камал ағамыздың жұрт класлас достары, Азамат ағамыздың, Мамыт ағамыздың үрлеріне. Сенсің бағым, сенсің, сенші. Жаным, жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені банарым қызым болсаң, өзіңе араймын. Бағым деп қараймын. Қызыл раушан, қарлардай болған көз жасып жүзім далсам, нәк-нәзіп құралғын, өзің сұң күл арман. Әріше барша мен оларымызды оныстың класлас достары. Әрсейіріп бейіне ауайым бейкесім жүріптәрім, жүріптәрім аман. Үмірімді әдезмәрім гүл-гүлзәр сәйіне бәрі. Жәйді Мархмат ойқынамызда, бәрші той мималар құрметіне Мархмат қоңсары. Гүләлә көшесі Мархмат, Мәкеш ағамыздың шарағатына Мархмат сазарымызды. Гүләлә көшесінің құрметіне марқұматы, Мәкеш ағамыздың атына марқұматы, қоңыздар үшіңіздің марқұматы. Алтын балық өзіңсен, орылы арманымды. Алтын балық өзіңсен, орылы арманымды. Жамыңызға амар құла. Гүләлә көшесі марқұмат қоңсаның атына, Мәкеш ағамыздың шарағатына ешамыз. Жамызы мақтайын бәрі саған жетпейді.
Perşe Toymi Mala Nurmetena var. Kel güzelim, kel güzelim. Senin uşun şalında sazın. Şağarmağan sükunun nazın. Kel güzelim, kel güzelim. Jayda Markma Toyxanamızda Bence Joralarına hürmetine Markma Sazarımızda Toyxanamız Mimaları Batır Jorasına hürmetine Markma Bence Joralara Batır Jorası'nın sorular boyunca sazarımızın tamam etrimizine marhumat. Joraları Batır'dan atınan yaşamız. Akbulik giyin, kukbulik giyin, hırbularım da var. Bak dövlet giyin, nır dövlet giyin, kastaslarım da var. Ak paket binin, kuk paket binin, sarkıntlarım da var. Alağayın, bitti sağ boğunda. I'm a rock star, gangster, even to me party, even basta, I'm rasta, the people give me money, I'm a rock star, gangster, even to me party, even basta, I'm rasta, the people. Joraları Batır'dın adına yaşamın sana markumat, hey! Da ешкім жүрген жоқ ба пардон лавитан тез есікті ұлта ай бұл төлеп жатар жағдайым жоқ андай дайын тошыл дейім жоқ па ақ көлек киген көк көлек киген құрбыларым да бар бақ дәулет деген нұр дәулет деген қастастарым да бар ақ пакет пенен көк пакет пенен сарқынтарым да бар алағайын бітті сау болыңдар Жайды марқыма тойқынамызда Ташкенлі бәрші мималарымыздың құрметені марқыма тойқынамызда Ділбар апамыздың жарағатына сазарымызды марқыма Дауым етірімін сойқынамызда Ташкенлі бәрші мималарымыздың атынан Ділбар апамыздың жарағатынан марқыма Ташкенлі мималарымыздың атына, Дүлбар апамыздың атына Ешамыздан амар құлаты. Солуға берген сертім бақталу, Сондым мен көліп ойнап шатқану, Антымды беріп алып ақталу, Тәттару, жігіп текке жатқару. Айға да барамей, жұлдыздай жанамей, Күндесен күн болсан, қасында Жәлді марқымат ойқынамызды бәрші коллектив досары марқымат Водоканал коллектив жәмәтінің атына марқымат Садарымызды Водоканал коллектив жәмәті атына не жағызды марқымат Бәкір жаннан айяра Туран құланды зелі Шабысқан сені жайрана
Тойханамызда Водоканал коллектив жамаат атынан. Ашыклар кубайланган, жолуктун сен кайлардан. Карай койсаң таярман, карамасаң ойранман. Ашыклар кубайланган, жолуктун сен кайлардан. Карай койсаң таярман, карамасаң ойранман. Турдым калдым айран, макар жаннан айара. Туран кулан туз ери, жабыскан сен жайрана. Турдым калдым айран, макар жаннан айара. Туран кулан туз ери, жабыскан сен жайрана. Алышып сез байланган, айран айран айраным, шүлдө жүзген жыраным. Табыз кустай тауланган, кыялышып сез байланган, айран айран айраным, шүлдө жүзген жыраным. Курдым калдым айран, макар жаннан айара. Туран кулан туз ери, жабыскан сени жайрана. Курдым калдым айран, макар жаннан айара.
Және марқма той қонамызда Жәмиланың бірші класс асаны құрметіне марқма той қонамызда Жәмиланың бірші атына классик достарының атына марқма Телевизион ашма, телефона да бақма Не ажықлы, не сачма, санки қия Және марқма тойқынамызда ағаларымыз Жақсыбай ағамыздың жарағы құрметіне марқма сұраулар бойынша тойқынамызда ағаларымыз Жақсыбай ағамыздың жарағатына марқма сатарымызды дайым етіріңіз ана марқма Жақсыбай ағамыздың ана марқма Тойханамызда ағалары Жақсыбай ағамыздың шарағатына ешамыз. Әші той мималары Жақсыбай ағамыздың шарағатынан Ешамыңызына барма No tiene la culpa. Caballo le lanzaban.
corazón, no te perdono llorar. Ese amor llega así, esta manera, no tiene la culpa. Жәйді марқыма той қонамызда Эльмира апамыздың бәрші коллектив достарының құрметтені марқыма той қонамызда бірінші поликлиниканың құрметтені марқыма сазарымызда бәрші коллектив жәмәті құрметтені марқыма бірінші поликлиника құрметтені марқыма Қалды байра, мәккір жаннан айяра Туран құланды зелі шабысқан сені жәйра Тойханамызда Эльмира апамыздың коллектив достарының атынан бірінші поликлиниканың құрметіне рахмат. Ашықлар көп айланған, жолықтың сен қайлардан, қарай қойсаң таярман, қарамасаң ойранман. Ашықлар көп айланған, жолықтың сен қайлардан, қарай қойсаң таярман, қарамасаң ойранман. Ойнаған аяқ қолларың салмасын әзілер, той қайбеді, еш кімді, еш қашан тәрк етпегей. Ал енді ортаны ашып, орларымызға біраз отырып жайғас боламыз. Әзір құдақ әлесе біраз вақтылардан соң, бір-екі шырайлы программаларымыздан соң, сілер сұранған қосықлар той қынамызда қойып естіріледі. Бәрші меймалар әзірше орларымызға отырып жайғас болайық, ортада тек қана оператор жігітлеріміз қалса. Дауым еттіреміз, енді мұнандай меймалар, той болғаннан кейін кеуілді көтеріп отырайық. Яғни тойханамызда бақытқа біраз өзгеріс кіртеміз, бір викторина конкурс өткіземіз. Ойынның шарты болай, зал екіге бөлінеміз, он тәреп, әмде шеп тәреп. Көреміз тойымызда қайшы жақ актив қатынасар екен. Ойынның шарты, әзір мұна экранға, мониторға, Эстрадамыздың белгілі қосықшыларының сүретлері шығады, сол сүретлерге қарап қайсы қосықшы екенлігін табуымыз керек. Тұрсы ол сүретлер компьютер арқалы монтажланған, монтаж болуына қарамастан қайсы қосықшы екенлігін табуымыз керек. Егер таусаңыз қолларыңызды көтересіздер, мен сілердің жанларыңыз қаларып солардың жауапларын естімен, егер таусаңыз дұрыс болса, тек мен тауып қойдым ғой, дұрыс екен ғой деп отырмаймыз да, оң тәреп тауса, оң тәреп әмеміз поддержке бер қол шабалақларды ұрып отырайық, шеп тәреп тауса, шеп тәреп сол тақылетте қол шабалақларды ұрып отырайық. Екі жасын тойыға әмеміз атыс алысып, ауыз біршілікпенен бір мошыны қылып өткізейік тойды. Демек онда бәршілеріміздің дұққатын мониторға қаратамыз, бірінші қайсы қосықшы шығар екен.
Демек, ал мынау қыз кім болуы мүмкін? Оң тарап бірінші қол көтерді. Бірінші таныс болады. Атыңыз? Жұлдыз. Жұлдыз. Мына қыз кім? Байрам Пердебаев. Байрам Пердебаев дейді. Аха. Жақсы, хамме біргелікте қолша бола көріп отырамыз. Байрам Пердебаев. Оң тарапте бір очко. Дауым етеміз, кейінгісі. Ал мынау кім болуы мүмкін? Ал және де оң тарап, оң тарап. Ал бұл кім? Алишер Аламберген. Алишер Аламбергенов, қол шапалақ. Дұрыс емес. Дұрыс емес. Шеп тарап вариант бар ма? Шеп тараптерден естік. Бұл қосықшы кім? Саламат Қалдыбек. Саламат Қалдыбек, ол емес. Ол емес. Яқлардан естік. Кім? Ильяс Балтабаев. Ильяс Балтабаев дейді. Қана көреміз бұл? Ильяс Балтабаев еді. Дұрыс бірге бір. Екі жақ теңілестік. Дауым етейік. Кейінгісі. Мынау кім? Сақаллы жігіт. Арықтан келген. Шеп тарап бірінші қол көтерді. Шеп тарап Венера ағайынлер дейді. Қана нақысылардан естік. Бұл кім? Марияна Шагиева. Аяқта басқа вариант бар ма? Марияна Шагиева дейді. Қана көреміз. Сол Марияна Шагиева еді. Дұрыс. Екіге бір. Дауым етейік. Ал кейінгісі. Мына хаял кім? Әзір декретте. Декретте. Кім? Бердақ. Кім Бердақ? Анау Бердақ екі қырсық. Яқ, ол емес, мұнау қоңғасында симпатичный лау. Қаны, апаларымызды. Бұл кім апа? Саламат Қалдыбек. Саламат Қалдыбек дейді. Қаны көреміз бұл? Саламат Қалдыбек көп, ротан жақсылық қара. Дұрыс, екіге бір. Не даушы қоядыр? Дауымы дейм, екі-екі. Так, кенгісі? Мұна? Чутары емскей. Ол қаны кей. Шеп тәреп бұл қосықшы. Тимур Дошын. Тимур Дощанов. Армаза, қолы қолы қоямыз Тимур Дощанов. Жақсы. Үшке екі. Дауы деміз кейінгісі. Мынау. Сардан кеген, сардан кеген. Ал бұл. Диджей Миран. Диджей Миран дейді. Қаны көреміз бұл. Диджей Миран. Дұрыс теңлес қалып атырмыз. Дауы деміз кейінгісі. Мынау кім болу мүмкін, кімге сұрайды? Жақсылап ойланың. Ол шеп тәреп, шеп тәреп, ашпаларымыз бұл қосықшы. Шыраз Ұснатдинов па? Қайдан? Шыраз қосықшы. Ұснатдинов? Шыраз Ұснатдинов. Қосықшы. Ой, ой, нервіштеп қалды, ол мына бірауамыз. Шыраз айтаман деп. Шыраз Нұраддинов. Шыраз Нұраддинов, көреміз бұл. Шырас Нұраджин, дұрыс. Жақсы, шеп тәреп. Кейінгісі. Ал мынау не? Түркиян қосықшы да болуы мүмкін. Кім айтады? Тауың ал. Алған екен мен яқтап бірден қол көтерді ғой. Сіздерде қарызы бар емес пе дейді өр? Қанек, бұл қосықшы? Бахадыр Розымбетов. Бахадыр Розымбетов. Дұрыс емес. Ол емес, ол емес. Алған екен оң тәреп, оң тәрептен. Бұл Алишер Аламберген. Алишер Аламберген. Жақсы қарайшы қолым асамайды ғой. Ол емес. Ол емес. Кім айтады? Алған екен шеп тәреп. Екі жақ бәсекі тартыс кетіп жатыр. Бұл қосықша? Дастан Бектұрсынов. Дастан Бектұрсынов дейді. О, ана екен Дастан Бектұрсынов еді. Так, міне ақмет шеп тәреп алдыға шығып кеттік. Дауым етеміз кеңгісі. Мынау опера жанрында жайып хауаз иесі. О, братан, братан, братан. Бұл қосықша? Мақсет. Өтемұратып па? Яқ, анау. Қожасып па? Қожасып. О, Мақсет Қожасып дейді. Яқ, ол емес. Ол емес. Операны жақсы айтады. Бұл қосықша? Сәрбіназ Аннақұлова. Сәрбіназ Аннақұлова дейді. Қана көреміз. Бұл Сәрбіназ Аннақұлова еді. Жақсы, ал ең ақырғысы, мынау кім болуы мүмкін? Бір өз жасайды. Бұл қосықшы?
Бауыржан Хайрулаев. Фамилиясы? Хамидуллаев. Хамидуллаев. Бауыржан Хамидуллаев. Қаны, братан, неяқтан естейкіш біраз? Ені даванш Караматдин. Хичан? Хичан. Я, молодец, братан. Ол емес қоғырақ негізі. Бұл қосықша көреміз. Бауыржан Хамидуллаев еді. Олады, жақ. Шеп тәліп бір қолылап, қуатылап қойық, алдыға шықтық. Жақсы. Ал енді, ау. Приз бермейсен бе, мен таба алмадым. Ең таба алмайтұғын қонақ номинациясын алады әнеге. Арақ әт саламатты. Енді анандай, ортада бір ойын болсын, келін көйлер, алдыға түсек ішке. Берді Хамде Жамила. Алдыға келе, мүскен. Ортада бір ойын болады. Ойынға қатынасатуын қатынасушыларды келін көйлер анықылап береді. Енді актив қатынасы отырақ. Мен олардың әлдіма, сән меніңізде ұсы екі жас үшін ұсындай ресторан ішінде жиналып отырсылар. Екі жасының тойын бір актив қатынасып жақсылап өткізек. Маған бердақ, өзіңнің қали жораларын, қали ағайынлер парқы жоқ. Любой затқа тұратығын актив позитивный жігітлерден төрт жігіттің атын айтайық. Ол төрт жігіт сондай болсын. Жанды жаппарға беріп тойды қыздыратын жігітлерден. Бірінші. Тимур. Тимур. Кім Тимур? Кел Тимур. Маэстро. Ола. Тимур бар ма? А, бұйырды жоғын күнгі. Басқа? Султан шақырек. Султан. Султане. О, молодец. Ола. Әнерге келеміз кәп жоқ Султан. Және екінші. Шаға стоматолог. Шаға стоматолог. Шаға стоматолог. Окей, аха, екеу. Үшінші. Енді Тимур. Тимур. Кел Тимур, үшеу. Әнді ең ақырғы төртінші. Так, Макс. Макс. Кто Макс? Кел Макс, кетті. Ола! Нерді тұрамыз? Енді Жәмиля маған мына төртеуінің шашын жұлып тастайтын тұғындай активистка қызлардан бір төрт қыздың атын айтайық. Кім бірінші? Айсәнем. Айсәнем. Анаңға арамыз Айсәнем. Екінші? Дана. Дана, кім Дана? Вай бай, екеу. Жақсы, үшінші? Пери. Пери. Пери қайда, пери. Аха. Ай бай, көйлекті өлтірген екенсің. Төртінші? Ася. Ася. Ұзақлардан ұйын келер яныма. Оп, оп, оп. Ай, рахмет. Енді анандай, жігітлер, қызлар сілегі ойынның шартын түсіндірейін. Ойынымыз басқышы ба басқышы болады. Бірінші, так, ресторан кеңшілікі тұғылмайықта бір 2 метрдей арау. Бияқ, сілі, наворот, берілі тұрыңлар сілені. Бұлайлау, маяққа дейін жылысып келек, шекен, наманға дейін келек. Төрт қатынасы үш тұғылсаймыз, бір 1,5 метрдей болсын, әр қыздың аралығы. Сілетік 1,5 метр шыға ма? 1,5 метр ғой мынау? 1,5 метр. О? Сен бұлайлау. Туырсында тұрамыз. Енді анандай. Ойынның шарты. Сілер екіңіз бір команда. Сілер екінші команда. Сілер үшінші команда. Сілер төртінші команда. Әр кім өзінің туырсындағы жігітлер қызлар бір-біріңізбенен бір-бір командтан боласыз. Ойынның шарты. Әр түрлі шарт болады. Бірінші шарты слабый ойнаған қатынасушы ойыннан тәрк етіп шығып бара береді. Ең ақырына дейін барған ойынымыздың жеңімпазы һәм де жақсы сауғамен сыйлықтанады. Енді мынандай шарт турсы жігітлер, қыздар актив жанды жаппарға беріп ойнаймыз. Мақұл ма? Ойынның бірінші шарты екінші шартке ұлу ма сомайды? Екінші шарт үшінші шартке ұлу ма сомайды? Ал ане сол шартлерден әм жақсы актив қатынасу керек. Бірінші шарт мынандай, әсілеге музыка қойылады. Музыка қойылған уақытлар бір-біріңізге жақынласып, жақсылап мошне қылып ойнаймыз, адушы ойнаймыз, бірақ былғасып кетпейміз, яқшы ма, әр команда аралары білініп көрініп тұрсын. Одан кейін музыка тоқтайды, музыка тоқтаған уақытлар мен сізге бір сурет көрсетемін, картинка көрсетемін, қандай сурет көрсетсем, сол суреттегі жігіт-жігіттің образын, қыз-қыздың образын көрсетуіңіз керек.
Түсіндір алдың ғой, жақсы көрсеткен кейінгі басқышыға өтеді. Оннан кейін сілер ойнап атқан уақытлар мен суретті сілерге емес, бірінші залға көрсетіп шығаман. Сол уақытлар енді қыздар ондай емес, жігіттер сілерді алды бас. Менің ісімнен мынау қандай екен, не екен деп үңіліп өйтіп жүрмек, ойнап өзім келін кеудің қасына барып суретті көрсетемін мен, точно сол стойкілерде тұрсаңыз болды. Ол бірінші шарт. Түсінікті ғой. Демек онда бастайық. Музыка кетті. Ойнаймыз жақынлас. Ола! Сөйлеп, тез-тез көрсетеміз, давай, бер маң қарап, ең ақырын көрсеткен шығып кетеді, давай, тез-тез, ха, екеуі бір мұртқа таласып атыр, аха, жақсы, не қуатсың, иске қуатсың ба, не қуатсың сен, аха, вай-вай, жіңгелек мұрт, аха, ох, жапай, так, жақсы, пока төртеуі де нормально, болып түсіре берін, ал енді ойыннан азайып бастаймыз. Кетті! Қара, давай, ең ақырғы шық көтеді тұрсылы көрсіз тамаға, аха, аха, не құбатсаң сен? Аяғын көтеріліп кетіп атып болса, туатып болсаң, аха, жақсы, ойба, мен екеу терекке сүйкем тұрғанда өтірді ол, жақсы, тұрамыз, мен өзім біреуің сүйін тұрсылып көрсіз тамаған, мен қошыласым керек, аха, сен бұл майданға шық қойған баладай отырсаң өзін, аха, жақсы, болды яқшы. Төрте өді нормал. Дауым етек, кетті! Қара. Точно сөйтіп тұру керек, аха. Сен жақсылап, расчетлап атсаң ба, не қуатсаң өзі? Аха, жақсы. Аха, әх, көйлік пәнт беріп атыр, рахмет. Олат, ең ақырғы жұплық сілерменен қошыласамыз, құры кетпейміз сілерге. Тойқынамыз тәрепінен сауғалар. Бұл сізге? Бұл сізге. Рахмет, саламатты болыңлар. Үшіп қалдық. Ал енді ойынның екінші шарты, ұлыма басқыша, екінші шарт танцевальный баттыл. Хар жұплық ойнап жарсамыз, ойнағанда қандай, бірінші мұна екі жігіт бұлайла тұрып алайық. Екі қыз бұлайла тұрып алайық. Бірінші мұна жұплықты ортаға шақыраман. Так, атың кім еді? Мұхаммед. Мұхаммед? Асия. Асия. 20 секундтың ішінде бар өнеріңізді көрсетіп ойнайсыз. Егер сілерден кейінгі ойнағалар сілерден күшті ойнаса, сілермен қошыласуымызға тура келеді. Соның үшін жақсылап ойнаймыз. Так, бірінші жұплықтың ойынын көрейік. Мұхаммед Асия жұплығы. Кетті! Ола! Оп! Get you drunk, get
Stop. Сіз харизмше ойнап жүргеніңіз жоқ па сіздер екеуіңіз? Яхшы болады. Екінші блокты көрейік. Екінші блок алдыға келеміз ке. Атың? Тимур. Перизат. Перизат. Көрдіңіз ғой, жақсы ойнауымыз керек. Кетті екінші блокына. Ола! Не болды, Тимур? Ойнайтын жерің істемей қалмады ма сенің? Не болды өзі? Ола, жақсы. Екінші блогын ортан ашамыз. Анды, кел, стоматолог. Ой, ва, мен осылар, яман жақсы көремін. Атың кім еді? Шарияр. Шарияр, бияқ? Дана. Дана, кем? Екі өнің бір жақсы ойнайшы, мына қандай ойын қандай екенін көрсетіп қояқшы. Кетті, маэстро. Дерзкий ты сам. Болды, рахмет, ой, ой, ортаңыздан камаз өтеді ғой сіздердің мына ойнағаныңыздан. Ол адам, қане көрдік, үш жұплықтың ойнаған. Енді бұлардың ішінде қол шабалақлармен анықластырақ, қайсы жақсы ойнаған болса соған қол шабалақ құрақ, қайсы жұплықтың қол шабалақ күшлесілер екен. Демек, бірінші, кім еді? Мухаммед командасы жақсы ойнады дегендер қол шапалақ ұрады. Е, жақсы. Екінші, Тимур командасы жақсы ойнады дегендер қол шапалақ ұрады. О, біріншісінен күшлірек. Анды, үшінші, Шарияр командасы жақсы ойнады дегендер. Бұл оннан да күшлі. Демек, қошыласа тұғын екі қатынасушымыз. Ең бірінші ойнаған... Бұл сізге Мұхаммед, әнде бұл сізге Асия. Рахмет. Қап жоқ. Ойынның ең ақырғы шарты, енді шарт басқаша мына, маған бет тұрақшы. Кім, нерге келеміз сізге? Нерде отырыңыз сіз қыз? Ауа. Екінші данасызан келің бер. Сен және алатын болу, басқасында отырып тұрақ. Данасы нерде отырас. Ой, ауайда. Так, сүріт, кенен сүресіндер мақыл ма? Нағанда отырамыз. Екі жігіт енді бұлай қарап кетеміз. Кең бер. О, ең ақырына дейін барған екі жігіт. Тимур, костюм шешеміз нерге? Шарт нандай? Сізге бірін шартты түсіндірмесінен алдын. Сізге бір сораумен жүзілінейін. Шарияр, машин бар қой? Бар. Тимур, машин бар қой? Бар, бар. Так, сорау тезлікті ең жоғарғы нешеге дейін шығарып көрдік? Шарияр? 190. 190, 190 мен аман жүрсен бөзен? Яқшы, 190, Тимур сен? 170. 170. Демек, 190 тезлігінде жүрген, 170 тезлігінде жүрген, әсілегі шартынандай машын айдап жарысамыз. Машын айдағанда ғандай әсілерін машыныңызды әкеп беремен? Әкеп бер. Ақырына дейін барамыз дедім. Мынау сілердің машыныңыз... Ашамыз, ішіне отырамыз машыныңызға. Машында ашып отырым, ішіне кірің. Кірің. О, аха. Жақсылап мұна аяңызды бергі ұғылына келес. Сөйтіп, ян башты басып отырас. Кір ішіне, Тимур, кір машын. Яқы сиясың, сенінен нәңілері сияды. Кен, о, аяқ, қой тұғы, асықла. Енді, ойнан сен бір намаз оқитындай болдың сен, онда емес, аяқты алдыға жіберді, Тимур. Анағыра мінеке, о, мінеке, мұнау сүйді қоңе. О,
Әнеге, нағыз өзінің машинына отырды. Ха? Ха? Олат, қолдан. Аяқ басып отыр, отсы ясаң. О? Ой, ба, мынау бір түйедей болып мұ, ха? О? Әнеге, енді сиясаң, енді отыр. Отыр, о, джентырау сүсен, джентыран. Ала, ала, джентырау. О, әнеге. Дәк, шәртінандай, әсілігі өзім старт беремен сол уақытлары, кім бірінші өзінің туырсындағы партнерларына жетіп барат, сол жеңімпаз. Тұрып кетпейміз, отырып ана ұсымен неғып баруымыз керек. Так, онда орын аумасын екен, ұсымнан кімі яқтам еді? Аха, ремен тағы бал, 190. Так, таймызда? Газы? Ух, күлтпен қотыла қояды. Газы? На старт, внимание, марш, кетті! Давай, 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 давай. О! Ай, май, шылық құртлар жарысы батыр. Давай, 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 дейсіз. Давай, давай. О! Жақсы. 190 мен кетіп баратыр. Болды, рахмет. 190-ға қол шабалаққа қояқ. Ай, май. Ана шылық құртлардың жарысы болады ғой, сондай деп отыр. Болды, рахмет. Түсерсең, Солат Темір. Ма, жақып қалды ма деймін. Рахмет. Ойынымызда актив қатынасқан Темір, бұл сізге әнде қасында қарсыласық мен несі бермеді? Перизат бұл сізге. Әнде ойынымыздың жеңімпаздары сілердің қолап қуатлауларыңызбенен Шәрияр әнде дана. Сізге, бұл сізге. Рахмет, саламат болыңыр. Енді сілердің машиналарыңызды металдонға барып тапсырайық. Гәп ойында жеңімпаз болуды емес, сондай актив қатынасқан жігітлерге, қызларға көп-көп мінеттаршылығымызды білдіреміз. Сторичкілерден алып тұра берейік. Так, love story-ді астайырлап қоя береміз. Оннан алдын ортаға Мақпал шоу топарының көз салғысыларын ортаға мәрәт еден. Қызларымыздың жігітлеріміз самырма, жігітлеріміз қызларымыздың атқаруында әжайып аяқ ойынды тамаша қыламыз. Марқамат, Мақпал шоу.
Бір екі. Техникалық. Ал? Яқшы. Техникалық себеплерге ойланысылы. Біраз үзіліске шырауатыр. Енді торысы прямой эфир болғаннан кейін екеу тен тура келе бермейді. Азыр жығайыт қызларымыздың атқаруында ұрсықларымыз қайттамасынады. Шавала қалқайық жігіт қызларыңызға. Рахмет, саламат болыңлар. Ай, рахмет, аңсат емес. Так, келінгелер алдыға түсеміз, келінгелер. Енді турысы, прямой эфир, интернет жалғаған уақытлары аппаратураға қатты нагрузка болады. Соның үшін мималарымыздың енді бұл әлбетте техника кешірім сұраймыз. Келінгелер, келінгелер алдыға келеміз. Тойымыздың себепшілері, тойымыздың әжайып жұплық, бердақ, хамде Жәмиляның шырайлы қылып таярлаған Love Story мұхабадап санасын біргелікті тамаша қыламыз. Бәріше мемаларымыз, нәзерімізді мониторға қаратамыз. Мұхабадап санасы Love Story. Самым сладким ядом Без тебя все гаснет, будто искры зари Ты люби меня, как белые лилии Будь моим огнем или водопадом Будь моим самым-самым сладким ядом Без тебя все гаснет, будто искры зари Ты люби меня, как белые лилии Сыпала пустыми фразами Но все же столько недосказано И быть мы вместе не обязаны Но если вдруг ты уже не горишь Опять их чужих, а душой в самой То просто возьми и меня набери И я брошу весь мир ради тебя одно Будь моим огнем или водопадом Будь моим самым-самым сладким мёдом Без тебя всё гаснет, будто искры зари Ты люби меня, белые лилии
кровати моей. Раны занавески, мы заново на Невском. Я опять о больном и о личном. Я менял номера и привычки. Слово «люблю», слово «друзья» оказались взяты в кавычки. Да пошло все как обычно. Ты кусаешь и бьешь, истеричка. Вырубала ты сердце катаны, но не обнимала, как мама. И это добрая грусть, мой лучший водитель. Вместо Москва, но, увы, настроение Питер. Но если вдруг ты уже не горишь в объятиях чужих, а душою со мной, то просто возьми меня, набери, и я прошу весь мир ради тебя одно. Будь моим огнем. Все гаснет, будто искры зари. Ты люби меня, как белые лилии. Әзір жасыларымыздың әжайып Love Story көсімесін. Ал енді меймалар бәршілеріңізді ойыныз оқыларымызға мұрат етеміз. Сілер сұранған қосықлар тойқынамызда. Архымат. Жәлі Мархымат тойқынамызда. Бәрші той меймалар құрметлі Мархымат тойқынамызда. Қоңсары құрметлі Мархымат. Гүләлі көшесі Ислам ағамыз, Хамбет Сәбит ағамыздың шарағы құрметлі Мархымат. Бағынсы намаларымызды дауам етіп қаламыздан Мархыматы. Тойханамызда Гүләлі көшесі Мархымат. Қоңсары Истан ағамыз, Хамде Сәбит ағамыздың шарағатына. Жоқ деме көріктім, сүйіктім десем, қасыма келші жаным ау десем, сүйіктім десем. Жылтыр көйле, жарасы бүстіңі құташа мұшты жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді. Әдемі бейле әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған сейді. Жылтыр көйле жарасы бүстіңе құташа мұшны жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді. Әдемі бейле әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған сейді. Тебя люблю, если ты хочешь, сахина куплю, сахина куплю. Худоша волнаша сюзым гасаган, сюемен өзіңді кулак салмаган, сен шумаган. Жолтыр гуйле, жарасы бустыңы худоша мошны, жай гана сөйле. Жаныңа барсам, қалай кетеді, әдемі биле. Әңгіме салсам, үйдіп бүйдіп, маған дейді. Шамошни жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді. Әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған сейде. Жай ғана сөйле, жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі
Jene marhamat toyxonamizda barcha toy mehmonlari hurmatiga marhamat. Berdaqtin barcha joralarning atina marhamat. Sorular bo'yicha Berdaqtin barcha joralarning atina marhamat. Жәді марқыма той ұқынамызда Батырдың ғұрпалан шураларының құрметіне марқыма Султанның құрметіне марқыма Сазанымызда ғұрпалан шуралары Бердақтың бәрші ғұрпалан шураларының атына марқыма Батыр Султан Шарапаттың құрметіне марқыма Бәрші ғұрпалан шуралары Батыр Султан Шарапаттың атына Майын тараканы не спят, не спят уже давно Мен тым кетті марқтап жоқ, я не больной Отстань, ты не доживешь до утра даже Всю дрянь выкину здесь, пора уже Нет, это бред, ведь ты под опекой демона Неосознанно все делаешь, а где реагенты? Чек не глаза, карма не пятка и пятка толпа Как Тирион, все злые будто бы учили Слизерин, тез-тез-тезерик Надо бы по-быстрому отправить визеры, визеры Полный фильм, хотим по телевизору Добрый вечер Мало было нам, не хватило тизера Расписанные планы на стикерах, не презирай Ризлы за маски, рубанный под сигарет Суровые гризли, убили конфет Сегодня познакомились с ботаником Жәді марқымат сазарымызды той қаламызды Гүлала көшесі марқымат бәрше қоңызларының құрметіне марқымат Той қаламызды Гүлала көшесі қоңызларының атына марқымат сазарымызды Дағай метрімізді Сулуым, менің сулуым, көзімнің сулуым
yaşasayım. Жайда мархмат ойханамызга барча той меймандары мархмат коңсулары Гулала көчөсү Ислам агабыздын шарагатына мархмат ойханамызга коңсулары Гулала көчөсү Ислам агабыздын шарагатына мархмат токтоого келип турган дүрө ак күлек кигин көк күлек кигин курбуларым да бар бак дөлөт деген нур дөлөт деген кастастарым да бар Пакет бенен, көк пакет бенен сарқыттарым да бар Алағайын бітті сау болыңдар I'm a rockstar, gangstar Even to me party, even pasta I'm rasta, the people give me money I'm a rockstar, gangstar Even to me party, even pasta I'm rasta, the people Why don't you come on me? Ешкім жүрген жоқ ба? Пардон, лавитан, тез есікті құлта. Айпул төлеп, жатар жағдайым жоқ. Әндай дайын, дошыл дүйім жоқ. Ақ көлек кеген, көк көлек кеген құрбыларым да бар. Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген қастастарым да бар. Ақ пакет бенен, көк пакет бенен сарқынтарым да бар. Алағайын, бітті сау болында. Жайда мархмат ойханамызда Пушкин Девятый гының атына мархмат Сатарымызды бәлші адына қылан сек достарының атына мархмат Пушкин Девятый гының атына мархмат Кто-то сказал мне шишинам Кешер мен сені кешер алмай Мы все оттуда священа мать Аджаря гуджу Иногда чуть-чуть или чересчур Бәрі билеп чур Под наш трек чур Сюда билет чур Келу керек чур Так чур Будет горячо если есть чур What you want? Рэп предполагает панты Рэп предполагает протест Ком залагает и уйдет текст О, я не буду полагать, что все конец Догорает мой тец Пиздец меня накрыло Ты охуенный кит, ты краш, ты выглядишь бесподобно Тойханамызда Одноклассник жораларын құрметтен алмақмат. Пушкин Девятый гының атына мархмат. Даже капучино пахнет как мужчина Даже Аль Пачино хочет быть как Чино Чино, машина Чино, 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 мало чино Чино, не молчино, чино, ты есть причина Пахнет как мужчина Чино, братан, шапане, круто пахнет на коне У него огромный план Чино, братан, Чингисхан, Сибирхан, Ахтандырыл маған Чинаны білсем бол Бақ салтында чины братандар Бәрін білетін ағалар маман бол Есіне оның ұзда жатып алғандай Қалғаны тактен чина братанды Бәрі сылайтыны бүкіл қалада Нағыз жігіт деп осына айтен Есіне сай оның астына тай керек Есіне сай Да астына тай Уайымдамай Аузыма май Есіне сай Астына тай
Озма. Чина, братом, шапанье, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Синдерхан, ахтандырыл мағандықтарыңыздан. Синдерхан, ахтандырыл мағандықтарыңыздан. Синдер... Иснеса, аснада. Мен жүретін жерде айс. Иссесе жағам ұлтпайс. Сынды бір тишка мен. Это моя фишка в полу мере. Чина, братан, шапанье, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Синдерхан, ахтандырыл мағандықтарыңыздан. Синдерхан, ахтандырыл мағандықтарыңыздан. Синдерхан, ахтандырыл мағандықтарыңыздан. Синдерхан, ахтандырыл мағандықтарыңыздан. Sé que montaron. Жайдам Архмат ойқынамыз, бұрындығы та енелерінің атынан Архмат Мирас ағымыз,
Дилназ апамыздың шара құрметіне марқұм той қонамызда мұрындық ата енелерінің атына марқұм сазармызды Мирас ағамыз Дилназ апамыздың шара атына марқұм Ağzımda sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden buldum sahibi olamadım ya. Sığar mı erkek niye seni şımarık yaslar mahvoldu. Seni gittim de kıran yılanı deliğinden çıkaran. Kaderin püsküllü belam yakalarsan. Seni gittim de kıran. Жәді мархмат ойқынамызды, бәрінші той мималары құрметіне мархмат, қонсаның құрметіне мархмат, сазарымызды дайым етіріңізден ешамызды. Kaysı kanlı gövheri sana bende buluptur hüsnü alamında beri özün saldın kalbime gitmek yüzümden neri kimini sever yarısın söyle bana ey peri bana bir bak bak bana bir bak bak yuşamızı Sapalarımızın adına yaşamazlar Markuma Tüyem oyun Vada kanalının adına Bilim Markuma Satarımızı Tüyem oyun Vada kanal konusunun adına yaşamızı Köylüm buldu bir karar Seni görüp imele Aslını beyan eyle Gitme yolunda hele Жәйлі мархмат ойқынамыз мималларының құрметіне мархмат сұраулар бойынша Салават ағымыздың жара құрметіне мархмат сұраулар бойынша ойқынамызда Салават ағымыздың құрметіне мархмат Ажарлы көркің сұлу жаным Бір көріп онап қалдым Жүрегім сезген жұлу бағым Бір көріп сарақтардым Тайдырды жүзің ұяң жаным Қолымда дірілейді Алматының түнін қиялдадым Бақытты күнім дегі Алматының түндерін ай
самалындай алмадыңа түндерін ай ұйқымды ұрлап сен аладындай ласкает воспоминания любви далекой моей и сердце греется тайнами алматинских ночей. Ты был моим откровением, творцом нечаянных грез. Твоим было отражением я, когда летели до звезд. Алматыным, тунерай, ала кылдым салкын самалында. Алматыным, тунерай, игуму урлап санда. Рахмет, саламат болыңлар. Енді мейманлар бір 5 минут ортаны ашып алайық. Келін кеулеріміз ортаға шақырамыз. Енді қарап тұрсақ, кімісі қайтып атыр, кімісі тойқынамыздың ойын зауқларын дауым еттіріп атыр. Енді міне хамме ағайын тосқан жора жолдасылар бар уақытлары келін кеудің вальсын тамашылайық. Ондан соң ресторанның уақыты болды дегенше тек қана сілер сұранған қосықлар тойқынамызда қойып естіріледі. Бәрінші меймалар ортаны ашып, 5 минут стол атырапына отырып аламыз. Рахмет. Келін кеулер, меймаларға... Енді одан да меймалар, тойымыздың қалған бақытын қысқаша түсіндіріп өтейін. Әзір жас жұбайлар келген меймаларға өздерінің міннеттаршылығын, кеулерінен шыққан тілеклерін білдіреді. Ондан соң вальсын тамашалаймыз, қалған жағы тек қана қосықлар менен дауым етеді әзілер. Енді хәмме бар уақытлары, қарап тұрсақ меймаларымыздың біразылары қайтып атыр, біразылары тойқынамыздың ойын зауқыларын дауым еттіріп атыр. Хәмме бар уақытлары... екі жастың келген меймаларға деген міннеттаршылығын естісек. Демек, келін кеулер ортаға келеміз. Бірінші тілекті ұсындай салтанатлы жастар тойының себепшісі, қала берсе жас шаңырақ жолбасшысы Бердақтан тілеклерімізді басылаймыз. Ал меймалар болса, қол шапалақларды қағып, қошаметлеп қоямыз. Кім қол шапалақ ұрса, әләйім сол инсанның үйінде ұсындай жақсы ниет, той болғай. Қол шапалақлар. Фотографтар тездетеміз. Хәммеге рахмет, сондай біздердің сондай бір бақытлы күнімізде қасымызда бірге сонша қызмет етіп, сол тойымызға, біздердің тойымыздың болуымызға үлкен-үлкен үлесіңізді қосқан үшін. Хәммеге рахмет, қуанышлымын. Тойымызға келген хаммеге рахмет айтаман. Ең бірінші кезекте осы дәрежеге жеткізген, тәрбиялаған, оқытқан ата-анамызға мың рахметлер айтаман. Со біздердің қуанышлы, бақытлы күндерімізде әр дайым қасымыздан табылғай. Хаммеге рахмет. Рахмет. Саламатлық тілейміз. Тілектеріңіз қабыл болсын, көтеріп отырған шаңырағыңыз бәлен болсын. Әләйім алпамыстай ұлы Гүләйімдей қызлы болғайсылар. Әке қадірлі меймалар, жастардың тілегін естігенді келін кеулер ортаға келеміз. Тойымыздың себепшілері, тойымыздың гөзал қаһарманлары Бердақ хәмде Жәмила келген меймаларға мұхаббат мысалы болған келін күйеу вальсіне түсіп береді. Архамат. Thank you.
Рахмет әзі, жасырға бақты дейміз, мархыма, жәлі сазарымызды тойып қаламызды, бәлші той мималары құрметлі мархыма сазарымызды, дағым етіп қаламыз жана мархыма, тойлар тойлы қыласын, бәлші мималарымызды құрметлі мархыма. Құрдым қалдым айра, мәккір жаннан айара, туран құланды зелі, шағысқан сені жайра. Жолықтың сен қайлардан Қарай қойсаң таярман Қарамасам ойраман Ашықлар көп айланған Жолықтың сен қайлардан Қарай қойсаң таярман Қарамасам ойраман Құрдым қалдым айра Мәккір жаннан айара Туран құлан дұз еді Шабысқан сен жайрана Құрдым қалдым айрана Мәккір жаннан айара Айран, айран, айраным, жүлді жүзген жирамым, Құрдым қалдым
violín en el verano a los locks de 1107 puntos. ¡Hey! Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Que se preparen, que lo que viene pa' que le den. Duro, mami, ya yo sé que tú no te me vas a quitar. Duro, lo que me gusta es que tú te dejas llevar. Duro, todos los weekendes ella sale a vacilar. Duro, mi gata no puede janguear porque ella le gusta la gasolina. Dame más gasolina. Como le encanta la gasolina. Dame más gasolina. Ella le gusta la gasolina. Dame más gasolina. Como le encanta la gasolina. Dame más gasolina. Ella prende la turbina, no discrimina, no se pierde ni un par de marquesina. Se acicala hasta para la esquina, luce también que hasta la sombra le combina. Asesina, me domina, ángel y carro, motora y limusina. Llena su tanque de adrenalina, cuando escucha el reggaetón en la cocina. Ella le gusta la gasolina. Dame más gasolina. Take me home, I said, no, Perignon.
Және мархма тойханамызда Ташкенттен келген бәлше мималарының құрметіне мархма тойханамызда төлеген ағамыздың шара құрметіне мархма сұраулар бойынша сазарымызды мархма дауым етіреміз тойханамызда төлеген ағамыздың шара құрметіне мархма сұлу сәнісің осы бір бойдың сен үшін құрташам өтіне болдым өтіне болды көріктім сүйіктім десем қасыма келші жаным ау десем сүйіктім десем жылтыр көйле жарасып үстіңе құташам ұшты жай ғана сөйле жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған кейде жылтыр көйле жарасып үстіңе құташам ұшты жай ғана сөйле барсам қалай кетеді әдемі биле әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тиде сөзімнің қысқасы я тебя люблю если ты хочешь сақина куплю сақина куплю оңаша сөзім қасаған сүйемін өзіңді құлақ салмаған сен шымаған жылтыр көйле жарасып үстіңе құташам ұшты жай ғана сөйле жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тиде жылтыр көйле жарасып үстіңе құташам ұшты жай ғана сөйле Және мархмат ойханамызда Бердақтың жұралары Бақтиярдың құрметіне мархмат сазарымызда Бердақтың жұралары Бақтиярдың атына мархмат әзіздерің сұнымен сазарымызды жұмақлаймыз ойханамызда ең соңғы жұмақлаушы қосқыларымызда болан мархмат Каждый день праздник, каждый день фестиваль. Бердақтың жорасы Бақтиярдың атына мархмат ойханамызда ең соңғы бір қос құлады. Когда мы гуляем, то гуляем жестко. Мы поднимаем стаканы за всю страну. Мы поднимаем клубную всю целину. Кто устал, тот и слабак, остановиться никак. Давай жги кабак. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. Нирване, нирване. Про нас. За ночь мы сгораем больше сотни раз. Халли, Холливуд, вы не ждали, здрасте. Русские идут, так что все, хавайтесь. Мы поднимаем на уши планету в такт. Мы поднимаем бело-синий-красный флаг. Кто устал, тот и слабак, остановиться никак. Эй, давай жги кабак. Это между нами день и ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. Нирване,
Рахмет әзірі сұмен сазарымызды жұмақлаймыз, келен көйлерімізді сазар асында той ұқанамыздан шығап салымыз ендәліздер. Той ұқанамызда келен көйлерімізді марқымар, сазар асында той ұқанамыздан шығап саламыз енді. Марқалар, келін келерімізді шығарып саламыз еді әзіздер.